danas mi je rođendan. Isto kao Šarić, ali viđam prave ljude. Pričam jedva španski pa nek bude kako bude. To jest dobro, nije mi danas, bio mi je prošli utorak, ali danas slavim tak da ajmo na Jarun. E tata, tu ima kućica, šibaj sad do ping pong stolova. Ću se ubiti. Ja ću se. Našli smo kućicu, živjeli, sad samo još čekamo ekipu. Tu tata čisti. Tata, reci nešto. Izgubili smo 5-3 sad protiv Španjolske. Pa je tata sretan jer je meni pao tiket i naučio me da nije dobro kladice. Tako da, to je to. Vidimo se kad ekipa dođe. Tu sam s bratom Sadržajem, pijem Karlovačko iz 6 čaša i tu je još ekipe. Da naće, bato! Lizmi gori YouTube. Ovako, ako želite biti fit, pušite cigarete i pijte Karlovačko i izgledat kao Lizmi. Gle bit. Ili ćete izgledat kao Nina, ali to ne želite. Bok! Ta na pola prkosa. Brutalno! Tu imamo Olgija. Olgi, imaš kaj za reći? Aha! Dečki, kakav je party? Odličan! Pričamo za video. Tu smo Crna i ja. Crna, kakav je party? Odličan party. Odličan. Bumo se špili. Sutra Crna i ja putujemo za Krk u 3 popodne. Kod mene. Kod nje, znači od 3 jutro do podne Daj, snimi! Od 3 jutro do 5 popodne, ne, od 3 jutro do 2 popodne spavamo, od 3 popodne putujemo i tamo smo u 8. Tak je, i onda se špimo. Ha! Nosti postran! Ok, uglavnom, ako meni njena najbolja prijateljica ne da na moru, ja ću se ubiti. He's spitting facts! Jel potvrđuješ da si... Pimpin', not simpin'! Jel ti potvrđuješ? Potvrđujem. Potvrđeno, da. Tu imamo imigrante, jednog džinđera i jednu art kuju. Imamo imigrante u gepeku, vidimo se braćo. Evo nas u busu, tu je Rade u afteru, gledali smo Šreka, ali više nam se ne da, isto kak nam nijedna mala ne da. Na minuto mora, la puta me pregunta cómo se llamas, Coco Prestige. Upravo smo vidjeli prvi prizor mora, Rade i ja smo apsolutno impresionirani. I sad idemo u Rijeku, tako da javimo se kada stignemo. Evo nas u Rijeci, rodnom gradu mog najdražeg TikTok prijatelja Leonarda Lamona. On je baš jako cool dečko, ikona teška, jel da Petra? Petra si je hengala s njim na Jarunu, baš joj je bilo zabavno jer jednostavno Lamon je pre cool dečko. I tu je voda je hladna i hladno je januar. Evo nas, stigli smo u, kako se to kaže, raspakirali smo se. Evo Crna, tu je Rade, tu je Petra i tu je pijani Melman. Ček da imamo pijanog Melmana. Urodi jebi, nisam ništa pila. Onda ću ti složiti još jedan koktelčić. Recept je led koji ukradete iz škrinje od ljudi koji ih ljetujete. Led. Led na način. Jebe mu led. Ok, led. Uzmete vodku, 6 puta destiliranu. I stavite, jedan šot. I dodate malo soka, čisto da promijeni boju pića. Da imate osjećaj da pijete sok. Zato uzmete ovu napravicu i mučkaš. I ovo piće je gotovo. Dobar tek, pičko. Probaj guc, evo. Nema okus po vodki. Iako se stavio pola boca. Da, vidim koliko se stavio. Evo, Mija probaj ovo. Evo, probaj.
Degustiraj. Da uopće nema po vodki. Jer sam to odlično šekao. Odlično je. Po boce, bok. Jebeno gleda. Finski. Ajde, Melon, probaj guc. Pila sam već. Pa malo jedna, malo druga čaša. Jedna strana, druga strana, jedan auto, dva volana. Jebo. Ko tu pije? Melman pije, je. Ko to plaća? Igor plaća. Igor plaća, Melman pije. Haha, jako smiješno. Urnebesno, fora 10 od 10. Level Dejan Kotiga fora. Doslovno. Evo, Rade je već odustao od ovog ljetovanja i on je spreman za ići doma. Tu imamo brata Radeta koji kroti žirafe. Kako ukrotiti žirafe? Brat Rade kroti brata Melmana, znači ovo je emisija kako ukrotiti žirafu. Ajmo. Napnete bić i rokaj. Ide prvo kupanje godine na najjače, da probamo kakva je voda danas. Čo da uđi u vodu. Pa dobro je more. Ajde tamo. More je 10 do 10 isto koji moj juice vodka koktel koji sam malo prije popio cijeli. Možda to doprinosi mojoj ocjeni ovog mora, ali ne bi rekao jer ja nisam ni pripit. Tak je. I sad možda se idem bacit, a možda ne, ali more cvijeta, etiketa, ovo je dobra nečija teta. Dobro! Htio sam reći, gori more, gorim i ja, ali more ne gori jer je voda. Jebi ga. Čistiš. Aj bok. Ideš li?